Lasi pini ilitum pi apotsi dak ilitum chetong nangkok ma, arni kangsam apor mate ingsam-o apor ma methang asai do-o lapen ke methang asai keklem pen lak-o angbong sitame pi apotsi ilitum dak chetong nangkok ma pulo tangte ilitum chethan nang. Ilitum kachetong nangkok athe ke lahelo, non election sitame vote kejokji apor ebok hetlo di. Derdepinlo, apotsi non ilitum ke kamanghu prong asonsi do. Kopi apotsi manghu prong pu neli kipu dam ma lahelo. Ilitum non BJP aphan le ilitum vote pinang tame, ilitum adet alongri lapen ilitum akhei aphan kalukson thepik. Lason thakthaksi Congress aphan le ilitum vote piji sitame, lason thotlo halata National Party pina, BJP sita. Lapen ke ako isi lang nangju nang, ilitum regional party nangji pu kedamtang arni pen kan pipo ilitum APHLC alongsi dolo, sitame halabangso asong sitame ilitum ning chethe thai ave. Kehaiji aphan labangso asong pen sitame apolicy masi ave lapen aning masi hanghe. Lapen apotsi ilitum manghu prong asonsi dolo, sitame non kopi apotsi ilitum dak arni kangsam apor ilitum chetong nangkok ma, labangsi nelitum, neli nanglitum aphan thanpo. Lasi non abang ke ilitum kopai keme pen ajok ilitum manghu nangnelo. Manghu nangnelo pu kopi apotsi neli kipu dam ma lahelo. Ilitum kachinghon nei, ilitum a-president, HSDF along a-president Sir Rajen Timung, alangli keseng pon asong, HSDF alangli amahang petheklo, apor bithi thihek pen sitame alangli amahang petheklo, sitame alangli keklem kedam, alangli labangso asong bo arnisi kehai vekji, hai pen council chari long vekji pu akamatha monit atum akamunthi kedo pen apot pini arni ongdung labangso asong aphan di kekroi atum mate kam kacherap kam keklem pehai vek nang pu akamatha lapen aning kacherot phut pen kam keklem atum dopiklo. La apotsi non sitame dak nanglitum along sitame nelitum kevang ke lahelo. Lasi mo hejong ladak labangso arong along a-PS keseng a-committee alanglitum sitame ning chethelo, alanglitum aphan sitame lapen choro parpiklo. Labangso havar along arong amen sitame neli tame chininedetlo, amatsi kopi arong pu ma jong te? Inghi arong, Sarthe Inghi arong, di? La Sarthe Inghi arong along committee kesengtang, a-PS kesengtang atum an aphan sitame ning chingduklo, lapen alanglitum aphan sitame klem peme dam pemepo pusi neli ahin pen sitame ning chethelo. Lasi ilitum akeklem ke lake klem jongjong mane kejui abang kalidet nangpo. Ilitum akeklem kedam abang ke kachepehai vekji aphan, di? BJP aphan sitame ilitum ning chethe nangnelo. Kopi apotlo? Halake itum apharman, itum aphan akenang ave National Party halake. Bang hang asong pensi halaso party, halaso asong ke keseng asong. Apotsi ilitum halaso president a-secretary aphan ta itum ke chinine, di? Apotsi ilitum akhei, ilitum adet, itum alongri ke akesung ke halatum ke nangchinidunde, di? Laso apotsi itum ke National Party aphan ke itum ke akenang ave. Itum ke regional party si itum ke akenangji, di? Laso apotsi non regional party ilitum senglo HSDF. Labangso asong aphansi ilitum ke akenang do. Ilitum kedamtang arni sitame APHLC aphan ning chethelo, sitame halaso asong ke kachepehaiji aphan aning ta hanghe lapen a-policy sitame thangta ave. Kopi apotsi alanglitum kachepehaiji aphan aning hanghe lapen a-policy ave ma puke, ilitum abangphutin sitame social media along theklonglo. Hala kedamtang kedamtanglo, non APHLC along ilitum HSDF atum an ke chekakdun-etlo pu alangtum chinilo, haihelo. Antame non ta kachekakji angring asonsi neli theklong. Abangphutin ta theklong social media along, di? Non sitame Angtong Ingti pen J I Kathar sitame group A, group B lapuson doji angring asonsi social media along sitame theklong. Sitame non an sitame akeme kechok aphan mathathela. Ante halaso asong aphan itum ning chethe thai dolang ma, APHLC asong aphan? Di, ning chethe thai avelo, ning kachethe thai kavedet pen apotsi non HSDF asong senglo, labangso asong ke non het keklem kedam sitame muluk chetopiklo. Laso apotsi non abang ke ilitum abangphutin sitame manghu nangnelo, political halabangso asong ke matha peme nangji. Dei, kejongjong kejui aphan kali. Kachepehaiji aphansi kam klem nangji. Kachepehaiji aphan pulo tangte kosonlo, muluk pen chingki thek nangji. Dei, rat pen chingki thek nangji. Rat pen chepeme nangji. Dei, lapen ke leaders atum pusitame, komatne ke thekthedet le, komatne ke duk-o le, komatne ke plang-o le, halabang keplak keplek avedet nangji. Dei, kadokave aphan ta isivet pamelai thek nangji. La-ansi ilitum ining chethedunji, ining kachethe pensi ilitum sitame madu asong along pusitame ilitum dun thekji mati dei. Laso apotsi APHLC along ilitum dodunbom sita ining kachethe ajakong ave. Halaso asong along abangke leaders atum kithi anek chepethe saide. Lasi non kopi apotsi APHLC dotangkok sita HSDF keseng thuma pu social media along lapen anuttin aning arlo mane question karju lapuson dokok. Sitame nanglitum aning arlo sitame question sitame arju nangnelo, pini ne nangtum aphan klardak pen nangthanpo. Klardak pen kethan alamthe abangke lapu helo. APHLC along ilitum do sitame kechepehaiji aphan a-policy ave. Laso pen apotsi lapen ke leaders atum sitame hala haidetlo pulo tangte, hala cholongdetpo, halasi lapuson chirai-etpo, halaso kamathadam ning keho ning kephik, lapusonsi ongmunak a-leaders atum. Lasi jongsi kachepahai vekji aphan pulo tangte ilitum halahai kematha nangnedetji. Hai nangpo, itum adet alongri methang council, APHLC pen council madu le kehai ta kehailo, council ingni long nangpo, halasi matha nangji. Seta alanglitum hala mathathedet. Dei, hala mathathedet pen apotsi alanglitum ke komatne keklem kedam mesen, keklem kedam monit pen chingki thek abang aphanlo pote ningso ningni dodunpo. Lapusonsi ongmunak APHLC a-leader along ke. Laso apotsi non HSDF nangsenglo, HSDF nangkeseng ilitum a-president sir. Alangli ke kadokave aphan ta, alangli keplak keplek ave. Dei, kalima. Nanglitum kachetheklong kosonne, sitame non itum ningkan ko-an ne kedun sitame, neli kethekdun long an ke itum nangkethi atum do. Jongsi nangtum regional party pulo tangte regional party aphan kopi apotlo nangsorsar are. Nangsorsar are nangne ke pusi nangpu seta kasorsar kali. Alamthe chethan nangkok. Athe non dak neli ketheklong an tame, kadokave ta kedamtang arni ke APHLC aphansi support angse. Kali mati. APHLC aphansi vote kejok angse. Apotsi ilitum klardak alam chethan nangkok. Athe adhek atum ke kopi apotlo latum. Tangka ajoine ma, mate kopi apotlo. Lapuson aning arlo kabisas kavedet, aning arlo kethir kavedet atum do mati dei. Laso apotsi ilitum APHLC angthun pen chethan nangkok. Lasi neli kipudamji pu abangke alanglitum aphan dun thekthe apotsi kopi apot ma dei, halasi kamanghu asonsi doji mati. Lasi non neli kipudamji pu abangke leaders atum pulo tangte kadokave aphan ta inghon thek nangji. Kipi mo avedet sitame lamthe isi ke kachingki kachethan kadokave dei, ichingki thek nangji. Apotsi non alangliphan ke nanglitum seta cheporman me. Keru ta kali, kasorsar ta kali. Sitame alangli ke ilitum aphan kadokave APHLC along IAS retire J.I. Kathar. Alangliphan ke ili batai kep le chepachini seta nangchini un-e. Majongte, la majongte, lapu jasi karju. Dei, batai kep kali nangli batai ingkoi le chepachini dam seta lapuson. Amatsi ili ining kachethedunji ajakong ta komhek. Lasi alangli inut leaders pulo tangte lapuson kalidet nangji. Lasi non ako langdam thu nang, APHLC pen Congress alanglitum alliance doji pulo. Alliance do pen chepahai pulo. Sitame nanglitum mathanon. Congress aphan si alanglitum ke kedamtang arni sitame latum helo Karbi Anglong Sixth Schedule nangkepaphukcheng aron nangkethangho ke latum helo pusi kedam an do. Lasi lata ilitum matha dam me, ilitum aphan nangpamang ahok alam ke. Kedamtang arni ke Congress ta heno pulo dei, BJP ta heno pulo. Ante kosonlo non Congress pen alliance dothuji pu alam ke. Athe Congress ta itum aphan ke akenang avelo lake. Hala ta National Party. Dak itum a-Karbi Anglong aphan ke itum akeduk akesung, itum ahoi adui alam ta nangchininelo latum, itum akar-i hemprek aphan ta latum ke nangchininelo. Si kedamtang arni sitame sar thanbomlo ke. Jongsi BJP Congress atum ke hemprek kehangji aning kehang binong pulo tangte, ningkan 15, ningkan 10 an council charli tang-ai nangne. Akenang alangtum nangchini, lapen ahok nangji, klem nangji pu chini pulo tangte. Seta itum a-Karbi akhei atum aphan nangkachongthui, nangkelem. Dei. Anta itum ta an nangkachongthui seta manghu bomlang. Itum aphu lapen itum aning arlo pen mathathedet, itum a-Karbi atum ke. Bang lam ningjelo pulo tangte, kopi aphan ma, koson ma, itum munthithedet. Alangtum kaningje pen akam nangklem ma nangklemkle ma, itum munthithedet. Munthithedet pen apotsi non aningkan ningkan, ningkan 10, ningkan 15 sitame BJP, Congress atum aphansi pehai bomlo. Te latum aphan kapehai pen itum adet, itum akhei atum kosonlo, itum hala chimunthithe. La apotsi non anke itum ta chimunthi nangpo. Dei, mo pen sitame itum kachinghon nei, dak Karbi Anglong district kevan abang, Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti. Alangli chidet pen sitame non lapu-an aningkan itum kachikimo. Alangli akar-i ke dak district chot kali, alangli ke state si kevanji aphan aning kehang. Dei. Sitame alangli akemang sitame ilitum a-Karbi atum khaipik, chanpiklo, non ke dopiklo, kaporhi ta kethek atum do-olo dei. Laso council nangkachariji aphan, arleng kethe kachepaman, MP, MLA kachepamanji aphan ke, haihe angko ke chumepikpik nangketha. Dei, Congress atum, BJP atum sitame. Ta haidetlo pulo tangte, alanglitum thangta keklemji ajakong ave. Kopi apot. Lake hadak along itum regional party kali, bang ha central pen keseng aso. A president komatlo ne, a secretary komatlo ne. Itum pini arni anta lam, hesi itum kachingki damji ajakong ave. Itum akiduk akisung itum kachethanji ajakong ave. Setame dak itum aphan regional party keseng aso aji aphan a option do ke ante. A option do apotsi itum methang dak cheseng vek asong aphan pahailo pulo tangte, a secretary ta daksi do, a president ta daksi do. Alangli pen ajok itum a-Karbi akhei bang pharo bang suri sitame rengdunpo. Lapen pu secretary pen ajok itum a-Karbi akhei bang pharo bang suri sitame itum rengdunpo. Dei, laso apotsi ilitum abangphutin sitame matha peme nangpo, manghu nangnelo, APHLC aphan ke ning chethe sita ale avelo. Latum ke Congress pensi pajirpo rong. Apotsi halatum ke Congress aphansi kam klempi ronglo. Dei, lasi ning chethe thai avelo, BJP sita akenang avelo, Congress sitame akenang avelo. Apotsi non itum aphan akenang ke HSDF. HSDF aphan itum vote pinang, itum a president sir alangli ke ama keseng asong HSDF, the Hill State Democratic Front. Labangso asong aphan itum vote